Ахсыне ам дам тымнытын ахсыват қалықта қамынан үліхи әтчілер. Культура сынелан парка тігір мұсталар. Кығын сақа сереттен сағаланар фестивалі етінен физкультурна ечәбдегіддер масавайты рәхім болан аста. Түгірік сыл тоқталу хол, скандинавская ниманың қамаатчылар көғіләхіндерінен күмі көні иніндегі жолы хачы көй еғы девиште жағал көқті өқті көтілінна, саған жыл кәлі негерін ұрыддан сүргі көті көлінна сана күйінді. Қамаатчылар үті өжағылары джинг бірағынникі көбілуді. Мне хочется сказать, Матвей Иванович, что в нашем городе с каждым днем все больше и больше любителей скандинавской ходьбы, людей, которые ведут здоровый образ жизни. Поэтому, дорогие участники сегодняшнего праздника, здоровья вам, счастья! Оғытыптан ағым хасаға тие арасиделі ақтыртымсен, сүйінен таяқта қамачылар бәртешімне ақтық, күргөмінен қорат алықты ақтыры тыл ұсырытын тие кәлін көқті ақтық қамтылар. Шудык камачылар, мен такамачыларым погода сылас погода битчилдер, херебит юн түрі томмот, наха шугай күн болла ген, юэрэллер көтелдер. 2 километр сири чепчекетик астына дохуя камын тимиктеасилер, бастыңнар онна көхтөхті көттібіттар бихеребил нағаразаларга тегістілер. Онна кыхындар камамыт, кыхын кыджик мен бэм олоқ эппінен камынын маны бартын чустуйдан билен, Этевин олоқын төһөнөн тумнерин даган очонун чөйдүк ки доробытыгар туханылар эбиттен. Камыны сөбүлөшүлөр күннөтө күй суук эрчимиллар туруктарын боргосөлөр. Махалла пасеиской сага телевидениете жокускай.